Ndabaramukije inshuti namwe bagenzi musanzwe mukurikirana YouTube channel yacu izwi ku izina rya Adam Gata TV. Hama nkuko musanzwe mubizi, amazina yanje ni yayandi, ndi muhurutura sanzwe nkurikirana nkabamenyera amakuru amwe aravugwa vugwa hakuno mu gihugu cyose, nkakizunguruka kugira ngo ndababwire amakuru agezweho. Nkuko rero bisanzwe biri, uyu munsi nakubitiye mu ntara ya Butanyerera, aho ngiye kuganira n'umuhungu azwi ku izina rya Okay, turi kumwe na Masayi. Rero nari numvishije ibibazo byinshi, abantu benshi bagenda baranyandikira bavuga yuko ino muri Butanyerera hariho ibintu bigenda biravugwa yuko hariho abakobwa b'imyaka 10 guhera ku myaka 18 kumanuka gushika ku myaka 17, 16 uko. 15. Okay, abakobwa guhera ku myaka 18 kumanuka gushika ku myaka 15 bagenda barakundana n'abagabo babarusha imyaka guhera ku myaka 40 kuduga, kubera ko bafise amafaranga. Aho rero naje ino munsi ngaha muri Butanyerera kugira ngo mbaze uyu muhungu mugenzanje Masayi yuko ivyo bintu bishobora kuba biri hano muri Butanyerera. Ivyo bintu bishobora kuba biri Ivyo bintu birahari. Na ryari hari ahantu vyabaye, umugabo w'imyaka 70 bamusanze ahantu ari kumwe n'umukobwa w'imyaka 15, nako yari hagati ya 14 mu ma 15 gutyo. Uwo mugabo nyene yamuhaye amafaranga ashika mu miliyoni ngo biryohererwe, nyene bararyoherwa. Okay. Hambavu y'ivyo, turamaze kumva yuko si ku bagabo gusa, si ku ruhande rw'abagabo gusa, dusanzwe twumva yuko ngo n'abamama ngo bishobora kuba biba, ngo hamwe n'abahungu ngo bari mu myaka ngo guhera ku myaka ngo 25 kumanuka, ngo ugasanga ngo uwo muhungu gakundana n'umumama w'imyaka 40 kuduga. Ivyo bintu navyo biri? Ahubwo rero ivyo vy'abamama, ivyo nivyo vya mbere. Ngo babitwa abamariyo. Abamariyo. N'abahungu. Abahungu babita abamariyo, abamama nabo bakabitwa ngo iki? Ngo urumva abapapa nako, abapapa ngo n'aba sugar daddy, hama ngo abamama nabo ngo n'aba sugar mommy. Aba sugar mommy. Bisanzwe biriho rero ibyo, usanzwe wumva ayo makuru yuko ino muri Butanyerera abo bahungu nyene bashobora kuba bakwegana nabo bamama babaruta? Erega nk'ibyo je by'aba sugar daddy n'aba sugar mommy sinobimenya. Icyo nkora, mba nibereye hano mu cyaro, namwe muba mwibereye mu miji murimo muritembereye. Je mba nibereye hano mu cyaro, nkaca nko ku mumama ariko arasororera nk'umusore w'imyaka nka 15 canke 17, bariko bariganirira. Gusa ibikurikiraho mu nyuma yavyo nawe urabizi, nawe ari umumama yo gusororera atari mama wawe agataha uko. Okay, murakoze cyane. Hama muravyumvije ingene birimwo biragenda. Hama si kuvuga ngo ni muri Butanyerera gusa, ni mu gihugu cyose, kandi si mu gihugu gusa, ni ku mbibe z'isi yose iyo yiva ikagera. Hama twashaka duhanure abo bapapa n'abo bamama, mureke gushuka abo bana ngo ni kubera ko mubarusha amafaranga. Babarusha n'ubwenge. Okay, turabasaba mubihagarike, kubera ko umwana agendane n'uwo bangana. Hama nawe wa mupapa we usange umukecuru wawe, hama nawe wa mumama we usange umusaza wawe. Nk'uko rero musanzwe mubimenyereye, si kuvuga ngo tubabwira amakuru yo muri Butanyerera gusa, turababwira n'andi makuru ari ahantu ari hirya no hino ku isi. Twashaka tubwire abafana ba Real Madrid bihangane, kubera ko ngiya ndabaha inkuru y'umubabaro yashitse uyu munsi. Uyu munsi mu gitondo niho umutoza wa Real Madrid yazindukira mu kibuga. Amaze gushika mu kibuga, yarindiriye yuko abakinyi b'ivyamamare, harimwo uwa mbere azwi ku izina rya Kylian Mbappe n'uwundi azwi ku izina rya Vinicius, akaba abo bakinyi babarindiriye ko bashika muri terrain barababura. Umutoza yaciye afata abakinyi birukankira kuraba Mbappe aho asanzwe aba mw'ihoteli asanzwe abamwo. Bamaze kuhashika, baca basanga Mbappe yisize mu kagozi, arimwo ararira n'induru nyinshi. Umutoza akimara kuhashika yashwaniye Mbappe, amubwiye ati: "Wowe urwo ruzuru rwawe reka kuza urafata urira, kuko n'ubundi ruzokongerekana." Ikintu cyabaye rero, Mbappe yamaze kumubaza impamvu yarigira yiyahure, yaciye avuga yuko imbeba ngo umupfumu yari yamuhaye ngo kugira ngo azoze aratsinda, ngo yamaze kuyihonyora, ngo yayihonyoye, ngo ubwo ngo yaravuye ngo muri boîte, ngo avuye kuryoherwa, ngo none ngo yamaze kwihebura, ngo yabonye ko atazosubira gutsinda, akaba ari nayo mpamvu Real irimwo iratsinda. Hama uwuzwi ku izina naryo rya Vinicius yarize avuga yuko rwa rukecuru rwiwe rumaze bamaze rwa rukecuru rwiwe bakundana rumaze kubyara gatatu, nabwo ngo rwamaze kumwihakana, ngo none ngatumva ingene azobigira. Twashaka tubabwire bafana ba Real Madrid mwihangane, ubu mugiye kubona umupira wa Real Madrid uza nabi. Hama ndabihanganishije. Nkuko musanzwe mubizi, ushaka ibiganiro bimeze neza, comedy ndetse na filime rimwe na rimwe, za muraja kuri Adam Gata TV. Hama mumaze gushikayo, mukore subscribe, like, share, mutange na comment kugira ngo tubandanye twenjoyinga n'ubuzima twese tumeze neza. Bye bye.